Hi. Phung kaham norok jotono no. Nai tongnai friends tei joto takhuk bukhuk norok jotono no ani kha bai khuk bai chibai yapharo. Tei hambai khakchangkha norok nai tongmani bagwi. Tini o ang hwnkhe tamni hwnma le tini o ang amo hai kisa kisa phano ani kaisa sok tongo bwkhao tongmani hwnkhe tamni hwnma le bui hai kheno o buino nugo kwbangma. Wngkha reel rogo, wngkha rogo, Facebook rogo kisa kisa haino mwsawi rogo bo khlaima rok nugo, hwnkhe ang bo haino bwkha kaisa muchungmani sok tongmani ba haino Instagram rogo, wngkha reel rogo simi sakna hinwi video khlaiwi ton tonmani. Hwnkhe abono ani video no hwnkhe ang upload khlai sarokya, nuksa borok sarok ang khe to aswk ma mankha hwnkhe tei kaisa borokno khlai khlai rw hwnkhe bo hwnkhe abono sarok sarogwi ri ri hwnkhe aboni bagwi tamo hai bwkhano ang bono ta mana khlai rwkha ta khlai di amo hai rok ang mane abo video rok amtwrwng ta sarok di hinwi ang bono sai rwkha tei le bo sarok rakha hinwi sao hwnkhe haiphano norok jotono ano nakar di. Hwnkhe norok tini o nai tongdi haino hai tei kaisa ang video twi phainai norokni bwskango norokno phunukna bagwi. Tini o driver rok tin char jon ano jaga dara songno kwlaio. Udaipur digi rok ta borok khe Jamatia. Borok tabuk o phungo muya rok phaiwi ano songlaikha. Ta abo songkha mungsa ang khe tabuk o mai chana hinwi achuklaijak hwnkhe borok ang goria phuru chuak nwnglainani hinwi songmani chuak bwtwi. Hwnkhe abono borok tabuk pai kwksa 100 taka rwui paiwi ano oro nwnglainai tongo. Borokno ang norokno phunukgano mai chaphuru bo tei tabukni bo norok puila song paithak jora nungno nai tongdi. Ang khe bui hai khe bo kaham khe phunukna rwngya phano tei tamo hwnmale tini bo haino ang bo somoi rok bo kwrwi bisi ani bagwi hwnkha hwnkhe chwrai bo masa logi tongo hwnkhe tei dogan rok bo bagwi aswk khlai manya hwnkhe ang norok bo nukjaknani bagwi haino hai tini o phaijak norok nai tongdi. Ani video no hamjakha hwnkhe bo ano norok jotono chubachu khlai di, norokni phan nango, jotono hamjakmung nango, tei khairokmani nango, hamjakya hwnkha hwnkhe bo norok nini nogo omo hai rok khlai di, norok phano ano comment khlai mano, norokno ang jotono koio naimani bagwi. Eko oro bo hwnkhe a songjak. Mo hwnkhe a. Obo hwnkhe tini muya chakhe kwbangma khe ang songmani. Thoka hinwi borok le sao, haiphano thoka se ang bo chakhe le saimanai ta nai tongdi muya chakhe. Hwnkhe yang hwnkhe eko borok naidi. Thokjak hinwi chalai. Hai hinbai di norok bo. Tam tini ang muya chakhe songmani thoka dara. Thoka. Bo dara song hwnkha hwnkhe Udaipur ni phu. Borok jotono char jona no, borok hwnkhe Udaipur ni. Hwnkhe ang hwnkhe to Telamura Uttor Maharani puni se, joto norok ano sini tongmani, nuk tongmani. Norokno puila simi paithak jora. Norok ani video no naimano nwng ano sai belai kheno ano khlainani rwngya bui hai. Bui mwnwijagani rok hinwi se ano baililimani mare hinwi sao. Haino ani bahamjwk songrok bo ano hai hinwi sao. Nini video no sob nainani khlaina bo rwngya bui le o dalila songrok le borok le khlaiwi borokni le nainai. Bomo hai khe nwng buini swrwngwi bui mwnwijak nwng ta khaidi. Hai rok hwnwi ang bo haiphano ang bahamjwk song sao ta. Tamni wngkha bui jotono koborno bo kobor ta hindi, kahamno bo kaham ahai ta hindi. Koborno bo chwng jotono kaham khlai khe si bobo kaham wngnani bwle. Hwnkhe chwng koborno se teibo kobor hinwi si koborno si kobor hinwi bwkha hwnkhe bo kobor ya phano se borokno warnai bwle nai. Amo haino ang bo tini mane tam hinai khlaina rwngya phano chwng bahai khe kuchugo kanani hwnkha hwnkhe chwng omo hai kheno jotono chubalaina nangya doba na. Hamjakya phano mane nwng bo naio hamjago abo hai khlai se jotono khwlana rwngya jak khe ba tini omo haiya mwnai. Napai, abo hai khe sakai se phwrwnglai khe se chwng sanani rwngnani bwle na. Hwnkhe chwng bahai khe le kuchugo kai manai ba, hamjaklaima se kwrwi hwnkha hwnkhe ba. Hani bagwi ang khe je mwnwinai hwnkhe ba mwnwi phano tong sukha, tamo khaisinai ba, ang le belai kheno buini tola kwlwkjak ba. Bui haino sajak manani hinwi ang khlainai hinwi norokni thani o norok nai. Thangmani dino cherai rokno admission khaina rang rohorjak nung le. Norokno. Omo no map khe nai ko. Thongsa abono map khe nai. No ta hai tong khe nwng. Thik na tong le hi. Ta borok phung phang tong ba. Ta ta sama sama na ka. Abna bo nwng se ADC ni pha chong nwng phei kwdwngma bwng hai chong nwng hai nwng hai rogoi thui tong pha sini loss ko nwng ja din loss wng tong de. Bo nini chaya. Oro jaga kaisa ko, ama bini bo kwrwi ko. Oro saka nwng hai chong nwng ko tong da. Nini din, nini din loss wng bo chaya ko. Chok bole tong jabu. Chok tong bwrwi ya, chok. Chok oro khe kwrwi de. Oro phai khe nung phai ma. Chok nung khe haya ya. Chok oro khe kwrwi de. Chok nung khe. Oro atma kaisa chok tho. Atma bo tongo, oro bo tongo, ang oro bo nung phaio, atma bo nungo, nung tong le. Ni tai to tan mili ro phai. Chanai. Gorian dini o bo miya o se pal khe chalainai hinmani se ma chali ang, hwnkhe tini phano chwng khe ba swnam lai khe ta, eko naidi jotono joma khlai eko wansa rok hai khe bwskango se mai rok jotono. Awan chuan rok kwrwi phano tini o khe muya chakhi arok bai chaklai khe ta. Nok rok hwnkhe se mwchang khamung. Hwnkhe oro ba nok bo wngya ba tai tamo khainai ba. Omo khe mas bai a. Mo hwnkhe anda koto, mo hwnkhe dasikon, mo hwnkhe karai hanta mwnai. Bo hwnkha hwnkhe dar kwchak. Siya bumung karai hanta hinwi se agini hoite se pharka hwnkha hwnkhe bo kusti o se abo hwnkhe ba bai ma hwnkha ta. Hwnkhe tabuk nai mano norok ani video iko naidi. Wansa rok khe bwskang nai pore khe obo khe chasinai tang khaisinai ba. Bajan haka. Mo sang ya. Sabo. Omo je khe nwng sa jong thang khe. Hwnkhe arok de thobai khe alai phiya dara se sungo. Thokla ham. Bono kosom thokla ha. Hai de. Hwnkhe ang da koto sungo. Hai khasiya hai. Busuma hi sama khali masli to larkri larkri hai hin sai. Masli lakri lakri hino. Busuma hi sama si. Hey, masli matlab khali larkri larkri hai. Kya larkri? Ithu ithu hi sai dong le. Larkri larkri. Busuma hi sama na. Busuma larkri dong. Ako gurpai rok ba khasiya rok le bahai khe tei kok mil lai sinai ba. Ako Hindi sa sidi ko. Kata no sibaro hon le ha lakri rok ko. Kubanni. Kubanni. Bon kardi. Jumon no nai ba bokong bokong smal sna. Boroni uje. Bubar no. Bubar no. Bubar. Betul betul. Lo kaisa di. Bo bisini sama tar. Mui morok sung sama sai botok sai. Chwla phan bwrwi phan je songnai bon siyo rwngo ta. Norok to sungya khai ba. Haiya chwng wasi ban chaya khubule chai ne yan bagwi. Kaziranga o si na bolongo bati male be thas khe agi nuk le. Tamui ne da phun bupha. Na na le. O kisa ne nang bo. Nga. Mi adi kung se hulai tong su ha ke thang tong su. Muya kwbang nai khe khe ba kide. Muya hwnkha hwnkha bono mangso mungso nangya. Thokjago. Rodi. Hai me aro. Janja ja chala sidi kono. Tabuk hwnkhe mai chabai laikha iko jotono baksa jaga. Omo je hwnkhe iko ani muya sakhe thokjakmani bo khe belai khe chakha pho boi kheno. Tai masa hwnkhe iko naidi bukhugo waisano mairok phwnangwi chajak. Boni bono gari loading na khlaina ding tongma se. Bo bachai se mande aswk khe. Gari load khai bo nije se load khai tongma. Jotono chabai khe mwswk jora nang sinai ani video norok nai tongnai rok. Tabuk hwnkhe chabai laikha. Pai laikha jotono morok manwi simi no iko tonglai khu. Borok hwnkhe chana bai kele. Mwswk jora nang ani video iko phegwi se tongkha mai chamani tei masa hwnkhe. Norok khali nai tong. Larkri hai.